Ecche 6 tarik, 3 mas, 26 Ingreji. Buddho bojor 2569 bojor soler. Ei Ulusuri adam moddo tumi more prai manche ho, no ho, ei laga dibatte. Je ekjone hoi, mottun ebar mone no hoi. Mui abiri jabiri bereba, mui pojoman gurinei somoy bore sinte gurinei guri berebar mone no hoi. Bottoman dinor moddhe je otte manche sot dhormo gotton, ecche je bhikkhu songho ba ranga habor ucche re seba pujo gurinei, taralloi nagor madinei, hajar hajar mobile nombor dinei di ami santi pebong. Je aja ahangkha loi ago. Buddho dhormot tinenedi siyong mui, bottoman ranga habocche puribek ar tomar grihi punyo goranani kuno mil nei. Ei mil no thanar karone poran bola punyo name, punyo ba suk santi pebatte jei tegore siger gurinei guri, nije no hinei rang habor urinei jegun sonnasi bese agon, tarare jedokkani nahi suk subide guri duon, proti bojore ije gottonge prai 200 koti tengar ugure biyei gora oi. Tahole sukke no, santiye no. Suk santi otidiyo no obo, tanya ranga habocche pujine puji, ar bottomaniyo no obo, bobissote diyo hub sondehojonok. Hi karon? Tinen karone mui siyonge mil nei hitte holo, ei tinene mui seyong, ekkan seyong agagura hi jinis, Buddho dhormo hudu thai, hudu thogele Buddho dhormo pai. Siyen mui jekke agagura udin no pang, sekke guru bhantettun jani loi, bono bhantettun buji loi, ar poribesh no mili. Ek. Ditiye, ei je tuktak hissu boi pori, boiyo doge hono mil nei, ek hodai Mongol Sutro doge. Hono ranga habojje sonnasi ar grihi hono mil nei. Dui. Tin lombor selu, ja hijun nibuli sere, teinei te Buddho dhormo upolobdhi guribar chesta gollo, sinni hono mil nei. Bottomane ei poribesh, grihi Buddho poribesh ar sonnasi Buddho poribesh. Ennei kine senotte more mui olunge sompurno alada. More do bibhinno porjaye ei je America hoda sunine suni, Musolmane Musolmane juddo. Musolmane ta goro hure agede sibere sahajjo no gurinei America hoda loi te naje. Kiya? Americattun don agede, homota agede. Iye thik. Juot nahi jar hoda sunile madani uri, madani uro eje. Pheroa dori ujonye eje. Sei tar nam ki? Bonobhante. Thik ei Bonobhante jibito obosthai Deboputro mare jebhabe lobh, hingsa, moho ba ogyan doi tar sajon je ludu pudu guri thoi di. Ei America probhabsali, jindi America jai, jare America hoj pai bili hoi, se dejchan dhongso gore, bekkune jano tumi. Aje America jibere hoj no pai, sibe suge thai. Iye thik, shoktisali Buddho dhormo, dangoro noi, siyono noi, moddhomo noi, Bonobhante. Sei Bonobhante sasonot mare jekke, ei je nun sara media nai, pana jiniri, je hono mide jinis gula horbo gurile jemon mideyo hom noi, heyo no pare jal, haro nun sara. bej hakkatti oi. Iye Bonobhante sadonan, Bonobhante retengot dori salam goille, Bonobhante sijjo mondoli holele nirban pai. Se ajaloi onek munuccho probijjo oi ni oi, tarare mare murit sara gurinei nirbano suk dibatte tara purbo guri toye. Orthat nei sil, nei sil sikke age, asoron nei. Somadhi sikke age, dhyan nei. Olubo sikke age, olub nei, luppon bare. Moitri chitto sikke age, haror ontoron moitri nei, sujug pele nuroli habi di oi. Hingse chitto ar bej bacche. Muho genne no thakko, porokal bichchej goro. Ecche moro, hille moro, dhon sompotti khette sukko no do. Lub dej muore hoi goro, somot bidorshon bhabona goro. Siyanore bad dinei di, tara muho ogyan, hille dinno sinte nei, ecche dinno palle oye. Ei obosthai jekke olo, tahole tara mone gotton iyen doi, Bonobhante ade baje tele, dayok hoite sonnasi, jadi madi nirban jebong. Jiyan amar babe dadai 14 puruji mejanot bhat hei no pan, pola padat bhat hei no pan, pada pada pola padat hei peyon. Sei jagat ami ette 4000 tekki, 5000 tekki, 3500 tekki sabegot bhat, bhat talot bhat hei. Tobu amar hil no. Jei gorot tagode, babo gorot tagode, puno haja ekkan toledi pore ekkan sajat tai. Alok goror olo. Bojibar jaga nei. Bojile goda pun dulli oi. Senne gorot bojilong. Se jagat lek tojok. Homor songara jai pum pelong. Iyen do il no. Aro ekkan hi? Jei jagat ei je gorot tagode ekko hadamola dak goro ejong henobe. Se jagat Bonobhante asroy loi nilo. Oi de dok gurinei sonnasi bej dorinei dori. Lei diye gari diye angur he. Siyan il no. Il no or kiye? Te mone gore te te jodaitto. Ei dayogor ugure agattan. Undi jebadun. Ha hoda sunibi. Ikke tumi jemon no dego, Amrige hoda je sune tara obosta harap. Amrige hoda je sune tara obosta harap. Tahole Amrige hoda je no sune taro obosta harap. Huni jebe etu. Amrige hoda je sune taro obosta harap. Amrige hoda hono no sune Irane, tar obosta yo harap. Tahole hi goribe? Sunile bipod, no sunile bipod. Ei kine tumi emon bipodot pojjo, Iranot dojat pojjo. Te jara Bonobhantere manodon, tara Iranot, ei Iranot, Amriker bipokke Iran oye. Jara Bonobhantere no manon, sigun olode Iran oye, hundi jebo? Hundi jebo ikkini? Te Irane no manile tara ek hoda boma botton. Te odora marodon ine Irane goda sigunore jale de. Hundi jeba ikkini? Ei todrup tumi emon dojat pojjo, Irano dojat pojjo ikkine tumi. Denedi nei, bangedi nei. Jinne dojat sotror obab nei tar. Tattun iju hingser ostro bej guri age. Ekota oi pacchon tara, senotte apatoto tigi agon, ba sombhob. Ei saining gotton tara. Muiyo ije guri jane, Iran noi muiyo bor hom noi. Irane te juddo gore, mui juddo no gorong. Moru, more birud no gore para manuj nei. Sonnasi hoite grihi, kiyoi bagi nei, more molle birud no gore para. Te mui juddo no gorong, mui tange dokki gurinei. Ije guri saibo. Ei se karone America sal, hub marattok sal, hintu tara do norogot jebak tara do hoi no paron. America tara norogot preto ule jebak tara hoi no paron. Manjore hoi jeba jei duon, donani ludi nejan. Iye thik Deboputro Maror sal, jei Buddho sonnasi idu somibo, tarare hub tele dule habebo, manosik jontrona dibo, mole norogot nibo. Iyan olode Deboputro Maror ham. Te senotte olode tumi ikkini emon jontrona oye tomar, tomar loi mor. Hoda no hodung seleyo hitti ago, hoda hodung seleyo hono ham noi. Te se karone olode ikketu jemon ei Sajegiri. Edok guri hoyo, mui pahar porbodot jekke berang, ama pune pune beredo. Nek lole tor puo mori pare. Nek lole tor nek mori pare. Nek lole tui mori paro. Nana jala jontrona tui pei paroj. Somoy thagode ado, jul thagode gado. Somoy age, sirokumari gorine theinete. Bonobhanter sikkya ba Buddhor sikkya grohon gurinei guri tui je hono jagat ekkan bagan tulinei tuli thei parinei chesta gor. Jekke nek lobe mui judi muri no jang, nana tosse haibe more, ei tosse habatte. Nek loide sittun dhori tosse habatte, morotto benne habelo tosse, milebo benne habelo tosse, ta tosser mor ikkini bong padre oi jeyegoi. Te sekke te ebaratte hotte no bujede bile sekke. Buje dinedi no buji, te ikke bujine hudu jebo? Dora heye. Buje dinedi no buji. Somoyot tekke, te ikke bujje hudu jebo de ikke bujili. Ekko huro, suai. Hole gorot udegi. Suai, hole gorot udegi. Huro boi no bujede. Te gorot udile santi pebo ora ede. Te bagot guri huro bore dori dori haja bidire bore toyon. Sekke te huro boi bujje, ah, atte uttong ide no udidung te suai ode sekke judi no idung, bana no idung. Te huro sekke bana iye hi gori? Somoy jagode te suai bo te hiye no gore. E somoy tekke, somoy bariye dora hiye haja bidire bare toyon. Uboi kabai thage bol mora huro. Hi gorot purani hoide? E Suborna yo sajegeyo, bekkun jai. Suai hoye huro no sunini, aro puno puno ejon. Hajar toma ebara oye de, ikke hudu jebo de. Te ikke bujile hudu jebe du. Dora hiyo. Ei se obosta oye. Te senotte olode ikkini. Tomare mui amol guri setam. Emon obbes oyo tumi, sonnasi loi hoda hona. Emon obbes oyo tumi, sonnasiri seba pujo gorana, kintu thik bhabe judi tumi je tomar mon, je tomar manosik, je sonnasir bade amar mukti nei, je tomar sroddha gobir no oleyo baja baja guri je sroddha utpotti oye, iyenno judi tumi lub mukto, hingse mukto, oggen muo mukto, ar porokal biccheji sonnasi judi tumi peda, tomar jibonan birat sugi oi gelun doi. Unnoti oi gelan doi tumi. Dhone doludiye ar sompotti loi joto prohar jak jomok oi, siyen olode muhurtor moddhe age, muhurtor moddhe nei. Manosik suk santi, manosik unnoti, siyen no puroi. Ei manosik sugor obab, santir obab oi jiyegoi. Te senotte ekkene tumi ei ulusuri hulle, te emon obosthat pojjo, jei manuccho dege, suni, jodatta buji, hintu ale dangolle palebar nei. Ye tumiyo ekkene emon obosthat pojjo, suni jeba. Indi gele yo arana, undi gele hoda sunona, indi gele pide hana. Ei, tumi ikko sugor bujo. Sugoro bujine arekjone hobor pelo, te sugoro tui je gore te pholona sugoro do bejibo go. Jeda pade judi sobo bejego, 100 tenga lo. Te bak guri te age ije gotte sugorbo. Orjo ede sugorbo bujette, 5 bojore te sugorbo homba obo, sugorbo bujine hi goribo? Te goda ije gori toye. Ino ta bidire aro tin ser jone bak gori toyon sugorbo. Hi heba? Hoijone hukko loba? Arekjone gorette hi bekkan het gocche. Hettan ta ije gocche de, hettanot mui idukko judi tenga pang, ei somossani mui hade. Aro tin ser jone ije gocchonne pholona homole beje hoise dang sale. Te no bette uni he. Tara bak bojiyon sani gurinei. Ei senotte tumi hoi bagottun tumi tigibi? Tumi do ikko paramo huro noi. Tumi do ekko tela piye majo noi. Nitto sob hudebak, nitto hebak, nitto hudebak. Te hodok guri tigibi. Indi hoirani, undi hoirani. To judi tomattun, iyonot judi tomattun manob gyanan judi tomar ontorot judi hudi no udi, manob gyanan judi tumi rokka guri no paro, tahole borbad jana bade ar kichu nei ar. Senotte moi do tinbar olo hodon noi di, Bhante, Buddho dhormo hi? Buddho dhormo olode pittimi bugur moddhe begor lokki olode Buddho dhormo. Te aro hotte dole no bujilung. Pittimir moddhe begor dojjo, sojjo, jontrona, suk santi ja age, bekkani loi te noi lede, leda noi di. Lubon no pore, hingsen no pore, muon no pore. Siyen holo te hotte Bhante, ei Hajolong elaga tun hoide bibinno elagat hoide je pare ne no pare, mote pare, aite no patto. Proyojone pare, bina proyojone no pare. Te bhante, omuk jagat, somuk jagat, omuk tarigot, somuk tarigot. Te ami judi ekkan talika di, ba ami tomar loi poramorso guribong, tumi amare talika di. Henjan talika. Ecche Bagehat, helle Ulusuri, ekkan upoma dongotte. Oichu, poichu bile sijok duor, omuk tarigot bile Sarbotuli. Malsuri sanye ekkan talika bo je, suguno muguno dinno. Tumi hoba, ami talika guribong, se doge doge ham guri, siyen hai ni. Bhante, podojatra Pindu Soron. Siyen hai ni amar podojatra Pindu Soron. Ulusuri. Pindu Soronot jebo March majo 3 tarik, ecche do 6 tarik. March majo 3 tarik. Mile morot saji joi thebagi ekko mat kaje. Ami ebong tuot video guriye. Dole dale pindu dan dibiye, ebar hure hure songdan guriye. Iyen hotte podojatra, lodojatra bolung mui tare. Siyen hi? Siyen lub, siyen hingse, siyen degang matro. Buddho dhormot pindu soron gotte. More no debo ei puri ase, agedi hingiri pindu soron goccho. Te Bonobhante kahini no sune hingiri pindu soron gocchi. Jara nahi Buddho sonnasi oba, porokal bichej goribe, nijore no thogeba, porore no thogeba, siyen Buddho dhormo nei holo. Ami pindu soron gocche di, e protibha sekke sigon elo. Ei hingiri pindu soron gocche. Pindu soron ortho jar chitto sonchol, jar chitto osanto, jar mon odomon, jar porokalor proti sokto bichej nei, kormophol jode pode bichej gore. Ek. Ditiyo olo kormophol bichej gore. Ar chittobo sonchol, porokal bichej gore. Dan, sil, bhabona, punyo kormo bichej gore. Sil, somadhi, progga bichej gore. Bichej gurinei guri ei deho loi jormo ona, pittimi bugut judi duk paide oi, bego dukkan olode nijo deho. Iyan je buji, deho loi raja o, proja o, osohay manob o, asroy piye manob o. Iyano dokken duk nei, osohay nei, nirapottahin, sotru o, dusto manjor sotru o, puk jugor jormosthan, nana pugor jormosthan, nana pugor sojan hola, e dehogan sobajalo ada. Tahole, e hiyennoi mui thedung no sa, e hiyennoi mui suk gottung no sa, hiyennoi mui buk gottung no sa, mui sonnasi ong. Sonnasi oinei oi, sob saide atto domon, chitto domon, indriyo domon, sari ajjo sotto dole dale bujona, nam rubore dorson gorana bujona, sari ajjo sotto bujona, sari ajjo sotto, trilokkon gyan protyokko gorana, poncho skondore ulle pulle janana, ajjo ostangik margo bujona. 12gan sottogon jormo oba, proditto somutpad niti gyan protyokko gorana. 32 pura dehoganore bhag guri guroi osuchi sinte gorana, dukko dola. 37 punyo chitto protyokko gorana, 42 pura dhatu loi sari mohabhuttoi nijore santona dena. Ei settun judi gotte, bibinno karone judi tar heyenottun judi jar gai no juoi, umucche gai no juoi, moja bugi hamor sojjo noi, gorom umucche sojjo noi, manjor hoi holla sunile sittobo jaguluk oi, durlob probijje jibon sartok gotte hosto oi. Ei ek lombor olode pindu soron, orthat dhutango. Buddho dhormot ja tiyag age, dhutango dokken songjom, dhutango dokken tiyag ar nei ar. Sohoje nijore dome batte, ei dhutango. Ekkale jekke bhikkhu oyong nuo nuo, bhante hojoli gurinei jekke bhikkhu olung, te senot dhutangor boi pollung. Porinei pori ek boiyot peyonge, bhante, ekko boiyot peyonge. Dudango palele nahi pagra golle ekbar judi pagra gore, pach sot jonmo ma pedottun adanye guri nigili jai, hor no dege. Ini bastob nahi kalponik guri pondite lekkuon? Goillo Bonobhante ek tak dilo. Engla urore thang mare de dokken, thong guri ekko thang majje. Thang marinei otte jiyen hoide lekkuon, hoide ja bujje ta likke de. Noi ba siyen. Sittun bej. Bonobhante gyan di jai de sitto onujayi. Dutango, pobitro dutango. Je Arjo Ostangik margo loi somaj bidorshon bhabona gurinei ohetuk manjore khetu banana. Khetuo manje sari arjo sotto gyan, asokko gyan oinei, orohot oinei nirban jana. Dutango bo dokke nei. Jara sanye gurinei manjottun sroddha hebatte, manje tare manibatte, siloban pobitrore probab komei dibatte, ba manjor daniyo samogrik jinisseni tubei ne tubei suk bhog guribatte. Jara ekdin sanye dutango beje manje idu pagra guribe. 500 jonmo noi, 5000 jonmo hoide ma pedot hoide por no degon, adanye guri jan noi dibo. Puro ole, boda ole hoide tare bangi eba, noi bul obo, goru pedot o somoribo, manob kule oleo adanye guri jebo. Hoide 500 jonmo noi, 5000 jonmo hor. Siyen hoine te selungi, duniya songsarot jonmo jonmantore ja pap goillo, papor phole sasti bana ses nei, bortomaneyo dehole jonmo oinei, hokke hi bipod eje, hokke hi poran jai, tar hono thik thigina nei. Ekkena punyo loi manob kule jonmo loiyo, ei durlob manob jibonot sej guribatte judi mone hoi, kolpo kolpantore judi chondro surjo hi jinis, attiyo sojon hi jinis, gedi hudummo hi jinis judi no sinibar icche thai de oi, dutango beje pagra goran. Ekdin pagra guri palle toile ham bani jai. Kolpo kal. Ei bortoman dinot sanye dutango dari paini. Podojatra. Jadon. Pinu soronot jaide otto olo. Nijore doge batte. Hono jagadi hobor no dibo. Hotte jebo, hono jon manje hodayo no hobo goi, hub proyojone manje jodi no jano, jani hotte sele din kan hoda hoi di pari. Pinu soronot jebode, "Bhante, ami indi ama indi pinu soronot jei," hole sini no jebo. Ta jindi hobor nei sindi adai guri jebode. Suk guri jebo, ekkan gorot dari debo goi. Dari debo, uttom dutango palele, mujungettun eleyo no lobo, pijedittun dileyo no lobo, dagedittun dileyo no lobo, te hudittun lobo. Ekkene hobor didi, hobor didi, jo, pinu soronot jao, ei dutango, dutango noi, se norok ongo. Norok jeba sen ek lombor ongo. Ei janye podojatra moi prarthona gocchonde tinjone. Lodo jatra homan. Eh? Bonobhantere hi mano? Juo Siddhi Bhantere mano hine ecche te Juo Siddhi Bhantere hi? Se pode dini di Juo Siddhi Bhante sai no noi. Hoide bhante sini gela hi? Banga banga hi onga hoye na? Osomati sini tube paribong to, lube paribong hono. Ene magi magi norok gele jebe de bektigoto. Idukko tenga dagi, Ulusuri ulle idukko tenga dogi, Nolbonya edok lokko tenga dogi, Dulsuri ulle edok lokko tenga di singiri hole do olo. Te ei niyom duile dutango bede jebe, bekkun tuiyo jebe, sangik bhabe bekkun jeba, daittuno bekkun jeba. Magile do gai mui jele. Te bektigoto jei no parong, bekkunore ejje nejana. Tare hoi ekkan sikke duong. Te senotte dutango olode heri lobe. Ei je ek lombor dutangobo ami palei no pari. Hitte palei no pari? Hono hono hetre palei, hono hono hetre no pari. Aro manuj dokko lage dekte. Aro mujungedittun dileyo no lobe, pijedittun anileyo no lobe, dagedittun anileyo no lobe, bade hakkon bacchak holeyo no bacchebe. Te heri lona, te sugno morana buddhi noi jeni. To dokko dayok lage. Jebe, anya sabikko aja guri ekkan gorot jebe, mile ejok othoba morot ejok suot. Te ebo hono bala mondo hoda no hobo. Pagot guri sabikko duri bidire nibo de. Bidire nineni ja jugule dilo. Ei jugule nese unne jebe de demak guri. Aro gele, hoda hoda buru numoro gorot gelong. Te singiri nilo sabekko. Aro gelong suru numoro gorot. Heyo nilo sabekko. Te dijon obat egottor ola. Dutango dari atto domon, chitto domon, indriyo domon. Ontorot Buddho dhormo rokka guri utte jai dutango pala. Lub dej muo bare batte noi, manjore dege batte noi. Obidya ucched gurinei, trishnare dhongso gurinei, sari ajjo sotto gyan, proditto somutpad niti gyan, protyokko gurinei, nijore suk dugottun bojne jana. Orthat orhot obatte tara duta no paleba. Te dijon nogorottun jekke bal lolo, sabekko doromoro guri dagilo, manje no degon para guri. Kena andol. Sabekkore dagre bobo. Battunani gulmil huli no jebo. Aro gelo Birej Chandra gorot. Aro ekkena dagre logo. Ek sajor peye te degette, mone mone ek sajor obak. Te sigun dilo daba. Lokki guri jot subi diye sot te logo. Tar ortho hi? Borun Kumaro gorot gelo. Borun Kumaro jibo elo, bad di. Bah, eto suk, eto sokkun puri oi, eto dol Borun Kumaro jibo. Bap re bap, sule mule do haram noi. Ei hulo chitto utpotti olode. Uni Borun Kumaro jibo ecche de hi? E bhante bore jodi pindudan dong, mui nirban jem, ba sorgot jem. Tar uddesho olode bhante bore pai batte no. Te punyo itte itte de. Ta suk santi itte. Ede sinde hotte bhante jode hode dol Borun Kumaro jibo nokkuno sikken sikke. Ah, kuttoniyo hub jol jolli. Degette hi hi bad de. Eriye ullo haide ogur gurinei sigon jaggo deye, diye sigon jaggo deye. Oye, jen te dol jen sigon jaggo deye ana. Aro haide hi? Sekke maj. Sekke maj jen jen maj noi, papla maj. Aro diye papla maj. Ah, Bhogoban, jen tui dol jen mui hange yeni dile de. Nitto monot te bole Borun Kumaro jibore dekke jar no paribo te bormo dite pare. Ei somatte goro bidire jeni je jugule dena. Aro Arun Kumaro gorot gelo. Arun Kumaro gorot jene je, teyo nilo arekku. Teyo hon noi hoilunge dokke dole dale rube ronge. Te jeni ai sini aro te dilo. Oye do doja. Tahole tar ijeb tebo de, o. Arekjon hoyto gelo, gelo Hindu dhormo. Mottun dele hutte udede, se sonnasibottun begol bijito. Dele hutte udede, sidolle ulu horbu, jimit guri udede ra. Dilo sidolle ulu horbu, begol bijito. Mileboyo horola, monai. Huno huno bar ogoman udette, ede gatte jiyong. Jen ta dokkan dol nei sen ulu horbo di. Nitto mona hude edo hingse jitto utpotti. Se karone hone hi diye? Nijore dome batte dutango halele sabekko bidire dol noi di. Hissu no dedu. Milebo, yo, je dedung tatte hi dile no dedung, ode hi de, ode hi de no dedung, sabekko jaga se, hone hi de no dedung, chitto utpotti noi. Ese babe ori dutango halana niyom. Te ikkine ijeb guri sode mile ikkine bortomane no mile. Te ikkine olode sudu, sudu baje dedon Buddho dhormogan. Baje dedon. Ekkale Sijobadi bereyo, Hajolongadi bereyo. Sijo bot salei no pare, nugo salei no pare, nol hagra. Jekke indi pagon diye do sokku olo manjor tenga lage. Nol hagrani habi habi bek baje dile. Ogur pagon diye gora dile. Baje jekke borat borat jekke sijogo par bange, ikke aro dole nol hagra lagadonne. Sekke baje do, ikke dole lagadonne nol hagra aro. Bangi no de batti. E, tumiyo ei dutango dari guno. Jegun nai sai une dutango paladon. Ortat nol hagrani baje dedon, jekke par bangi jebo bujibiya aro lageba. E tumiyo kije dutango lo, podo jatra lo je ulo jolo, nol hagrani baje dottiya. Poredi bujile dole lageba aro. Igun noi de na. Jat tali mali na. Jat borbat donotte na. He? Somoyan borbat. Tahole aro nol hagra lageba, sekke nibir guri goro, Panchashil lo pale bade. Mongol Sutro bo suni bade. Ar ham, ham iya, nol hagra aro ma dutango dari. Ei somosto igun jonmo jonmantore jara pap guribe ar. Ekkena niduktuo punyo loi. Jara manob kule lab jonmo loba. Ei tara anya mitte dristi murubbi. Nijore sej guriye murubbi. Nijore suji heye henmen harbari, nijore suji heye bor bei bamma, nijore nije dongso guriye nije oggeni, ar dhormo guru pebade odharmik. Dhormo name odhormo, silo name ducche, moitri name nuruli habidedi, ar bhabona name manjore nirjaton, tego name manjore atmosat gorana. Anyo sonna hitte lab pai? Ago jonmo papor phol. Yeni tumi ekkale pap goccho, muiyo gocchong ekkale pap, ei bortomane ini lab pa or. Te kaje Bonobhante o sai mine dukko prokash gocche, ekkale tumi ami milinei sombhoboto ujol kormo gocche, sei karone Bonobhantere manon, Bonobhante hodani ikkoyo paliye nei. Ei dukko, ei bhantere degongotte hi dukko por bhante? Bonobhante dukko no paro. Manjette dukko patte. He, ei moru se obosta oye. Te senotte olode hono ekkan mil nei, jemon ami Dhutangor line-e jekke bujilung, ei Sajarukit Mahasthobirore Priyanandore holung, hi guri pala jai? Tumi do lega sikko, mui do lega no sigong, Dhutango boiyun poro, porilung. Hi nibo? Jarot do jebong jebong. Nok kaboni, joda sandal, gori, ami hi hi nibong Dhutango palade, jaro bidire songibo. Senor moddhe mui holung, Dhutangor ortho 30 ibo. 30 ibo nibo, hi, osto poriskar. Nok kaboni nibo. Se nok kaboni na hodok hodok guri dangor ebo, se ekkan bejal obo. Jindi bajade budi dangor obo. Sandal nibo, Buddho sandal dini jaro bidire na Bonobhante dede, sandal-o no ni. Brush, brush-o no nibo. Torch light, torch light to jorot bijibo. Sinni hosto obo, battery gureba, hudu pebe battery, sinni bejal obo. Ekko hojok golle batti mari sa ebo. Judi he guri degoj sekke dorebe. E hosto dole sok hadi debe. Hele to iyo thagoi ja, mui sokkun meli no jemme. Karon dorele sok meli no jei. Dele dorebe de. Ei somoy de gine je jaga di judi gele sok hadi je jana. Ar dele jaro hoda ude de to. E dorele dui reni no jei. Ar judi hanedi sobdo sunile judi dorai hanani dibe dida. Hele yo thoko. Ei saiyonne nijore domon gora pore. Tahole batti nejana niyom noi. Te gori, goribo sik sik goribo, saibo hoita batti. Ar jedok ta batti san na, thot habo thik pele na oi. Ontorot. Ei goriyo no nilo. Brush, brush nili. Hudu oi kiri. Brush ken hudu nili. Ondi bola guru do khongrong khongrong guri no, hono ghor bari nei. Gaj baja dole debe sino no nibo. Te datti loi dolibo. Aro boi ullene dondo kasto bebohar gorana. Nim gajo dela, banga banga he, sabine jai jedra dattun hajana. Te gom judi dayok pele, nim gajo dela, humuro dadi, hudu ulo dadi magibegoi, anyeri dibe, ui amare somudro parot joytol gaj agonne, se gajchun dibe, anyeri ami dat doli do. Ek polla dat dole fele dibi, sinde nei ar siye. Eibabe guri ami thebong goi, osto poriskar. Tobe osto poriskar nok lamba ole, sul dari habi paro, ar nok lamba ole bele tangle habi no parinne. Ei, te amattun je hono hono somoy 13 poriskar oyon, osto poriskarottun. Je osto poriskar dan do seni bade, aro pach poriskar oyon sere sere. Hi hi thayon? Ghi, midi, modu, magon. Toile se poriskar no olo? Sere olode 12an oyegoi. Te aro sere sere donni sotti tribola. Toile 15 poriskar oye amar sere sere. Hinu seni puriye don. Aro seni oittel bora gulu, hada mola, ei ghi, mide, modu simito ragele lub no pare, hingse no pare, ohongkar no pare. Iye tenga judi 2 lakh dogo, sahoj bare, 3 lakh tenga dileo sahoj bare. Ene ene sonnasi lub dej muhodi jandoi. Ne hitte boroi tuli jeinno hoi dongor loi diye. Buddho dhormoan tumi judi buji di, ei ogyan sonnasi, ogyan somajottun je sonnasi oyon, sonnasi oinei je bhug gotton, dayokore je gari, jackboat, bibhinno loi je manosik jontrona dedon. Deje bideje beradon doi. Degodon noi nana purodirup dejo hiyo. Se hiyongani photo tuli anodon, se hiyongani idu dabi gotton ni. Sanye jontrona dedon. Kaje, tumi judi sotto judi Buddho dhormoan judi bujo, porokal judi bichej goro, bhante bo iyen magilo, tare judi no duong gari niya, te hoyede doge hiyongan judi tuli no duong, bhante bo bejar obo, iyen no thebo. Bhante no pele ami osohay obo. Se sinte chetona jedokkon thai, sedokkon pabi sonnasi bej obak, sroddhaban dayok bej obak. Se je sroddhaban dayok utpotti obak, se sroddhaban dayokor hono sarthokota no obo. Ar je sonnasi utpotti obak, se sonnasi hono kale ihokale santi no ebo, moronor pore lej boitti, "Au!" gorede engela udo no ebo. Norot debode. Karon engela ure etteyo, je engela ure punyo lage. Tahole, jotokkon porjonto bhikkhur proyojoniyo jinis no sino, sedokkon pojjonto Buddho dhormo ode pode jade bajjo obo. Bhikkhur proyojoniyo jinis hi? Osto poriskar. Ar sari boitto. Ar sonnasi no lage ar. Jemon amattun pagara sara de pore, sagol sara de pore, hitte sara de pore. Tumi dayokkun asol Buddho dhormo tumi no sino. Te osto poriskar tele bhikkhur jodaitto, hissu no lage ar. Te aro sari boitto. Thebar goran tele jara dudango pale no patton. Hebar battun thele diyen no olo. Thik bhabe habor ani pele olo. Sinen olo. Osuk bisuk ole daru dhormo pele jodaitto. Sari boitto. Ei matro sonnasi songkipto bhabe 12gan jinis pele sibe sonnasi brahmacharya palana ta punno oi. Settun bai seder beder obo, te biyai de goribo. No obo ar te pale. Mukto ole siyen alada. Manjore pujo de siyen alada, alada bepar. Jekke te mukto obo, ajer obo, brahmacharya palana, loukik ba logottor. Loukik bhabe brahmacharya palana esthayi oye, ba logottor bhabe brahmacharya palana ta esthayi oye. Je hono ekko margo phol pele loukik, logottor bhabe esthayi oye, ar te degette jinghani iyenotte bhul no gore. Jiyan probojje ode jiyan sikke gocche, Guru Thakurbo hi hor? E tore probojje dilung, sabba dukkha nissaranang nibbanang. Sacchikaranate imang kasabang gahettu, pabbajeta mang bhante anukampang upadaya jekke hor. Siyan tui monot rage. O bhante, madar sulon peillo. Sabba dukkha nissaranang, bek dugottun nirod oinne. Haja more rong bostro dan de. Trisoron soho more ranga habor dan de. Jahate bek dukkani nirod gorinei nirban jei paro. Te Guru Thakure huji oinei dette hi kesa loma naka danta tasu. Tasu, tasu danta naka loma kesa. Kesa loma naka danta tasu. Tasu, tasu danta loma kesa naka gurinei. Te siyen hitte ujonye lamonye hitte hoide? O, tui probojje ole bek dugottun mukto oinei hoito nirban jebatte to prarthona gocchon. Iyot guduara hole, daniyo jinis oile hitte sok dile, gari ayojon, protistha ayojon, Mongol Sutro ayojon, hobor didi pinno sorono ayojon, somosto loukik somajot jeni gotton seni jodi ayojon goracche oi, jiyen prarthona oiche siyen britha jebogoi. Sorha kesa loma naga danda otton. Siyen do sromono do bujo parapang. Bujode noi ni? Hi? Tar ortho hi? Bujoj do hole hoisa. Hi ai? Te se tar ortho hi? Madar suloni gine kesa. Milebo loi je sulubo tojjot brahmacharya palei no paro. Milebo monot udi, milebo sulo bak milebo dol age. Mada sulon pele dile so bak, 12 bak jai ale ser bak thai de, dola moja one do milon sul pelele. Sulon gine, kesa, loma, heyet jedokkani her age, seni gine. Battuno tole hei no pare. No dole ga banney gili. Noka, ne, loma, naga, nokkun, hono hamot no lage, nitto nokkun jotton no goille, harap o. Seun gine. Danta, nijo dattun niji, ekdin no hajele poda bajette hei no pare. Ar, igun ar hono sar nei, igun onitto, jontrona goron, bangi jeba, osuchi podartho iyen babi. Tasu, tasu otto san. Joto puror bipod age, pora udodo. Moja pugiye hamatton, jar gore, umucche gore, porola or, nana perga dore, nana hito podongo hamre jadon, dusto manje mari jadon, guli mare, hiye no dole de somosto jontrona ani odore hiye no. Ei somun tui saman babi. Se saman, dinno teinete, belle no dole nijo samanor sinde baje nije hei no pare. Saman do hono. Ei osuchire podartho. Ei sen olode kesa, loma, naga, danta, tasu, 32 puror osuchi, gudula hoite bekkan gobesona gorani. Engiri tui the. Engiri thebe mona muju obo bana sul, hei, nok, dat, sam babi babi age. Tar sinte no eje te honna dol age, hundi gele unnayon obo, hundi gele gulo dok tenga pel, hundi gele more ecche je nedot dibiya, nedot mua purjo dokke deba, sen hijeb no bana sul hei nok dat. Hudu dora hodon de. Ei Buddho poddoti olode sibe. Te ikkine jekke salo mai te do siyen guru thaguro niyom age hotte. Hissu agagora ben no pai. Te ka olo ni siye. Ei senotte probijjonar ortho lara hiye dur. Mugur hiye dur. Durbuk gori ja. Aga ikku thok serbu. Jallo. Sirebo aga ai. Hok guri hok gele hissu nei ar. Gul ekkan hi olode? Dagi toye gabola. Hissu nei ar. Probijjo ortho dagi toye gabola dok, duro dokken, bekkani porana. Lubho desho muho, man dristi bijigiccha, oddotto obidya. Bekkani to rokka pebatte ekmatro probijjo age, onyo ekkan age. Tai kine mile ni age ni? No mile. Ei Buddho dhormogan hei hure yon. Puro hei hure yon Buddho dhormogan. Jemon, ei pani bodol agon. Pani bodol bujut guri pani ana guri hoile bodol debo. Ino pani age ni no dege. Bodol rong guriye de. Ino sele pani agede dokken sele ni. Ei ikkine olode ranga hoboichettun Buddho dhormo agede do ubet guli hissu nei. Nei. Ei sitte tumi olode duk por. Tobe ekkan hoda monot rageyo. Tumi jettoman duk por giri hiyuni. Tumi duk potte iye mui sange 4 gram tumi duk por. Jeunanye mitte diritte sonnasi oyon, porore togana ba nijore togano, tara duk padonne se to. Karon tumi jemba duk peda jat, bola buga hamor hogoi majjottun, kuttor baccha, suguro baccha hoda sunogoi. Madi bidi pedotan hailot bacche pet puri puri. Goro doitte baba ejer, baba ejer hor. Bek dukkoni jaiyo. Mokkore degor, habor subor uri bini, oh, nigile somet baraini. Oh, sijikko apu, bhat bacchonge hokke hebagi. Ah, bola buga hamre ecche diye monot no udi. Sakkong gaccho hana loi nelo samjiye siyeno monot no udi. Hi anondo. Eriye olo dai siyeni ageni. Dukko hono jagat santi nei de tara. Sobat bojiliyo gaburi dagi agon bille gumot poleni. Sindiyo bibotta. Tumi dami dami gari loi soro, tattun porane mai, tattun mejangano nei. Sindiyo bibotta. Tumi jot mone oi jot bere bere ho, tattun hebar mone oi, heleyo tor ekkan binoy age. Tor laja, tui hei no par, sindiyo bibotta. Dinor moddhe jaha delo, suge duge, gorot gele mukkuyo nei, bobuyo nei, halloi siddure bojei ta. Tara de setton duk padonne ji. Ani ani agon do. Onne je hodagan. Ei senotte olode, dinor moddhe tumi ja hiju man somman ho, major moddhe ja hiju man somman ho tumi, manjo idu. Jotoi lobiyot ko, tomar santi, tomar sudutto diyan hudu? Sudutto diyan olode tomar adorsho muk. Adorsho muk. Joto puruan manjo idu lobiyot thagoi, gorot dinne judi mukkore judi morong morong obostai dego, ba mukkore judi olokki dego, paille batton no rane, gorot sritto hajor bijor akko poro purisso hoda hollo. Tahole lobiyota monot thebo? No thebo ar tomar baredi. Gorot tor hono santi nei. Tahole pobuo, pobo degotte sereng sereng haner, sokkun udo gocche, nagorok to puo bajji. Baredi joto lobiyot ka gorot ele to santi pede na. Karon pobo hokke more ne hokke more. Santi nei. Tahole baredi tui joto purua beizzot, osormani obo. Gorot ene judi mok puo bei bondhu judi bekkun dol than, tahole boni noi, iyot tor santi ene, sotutto jon lab golle santi pebe. Iyot bhikkhuyo joto purua tara hoda hodo, joto purua tomare utsaho dedo, ta ontorot judi sil no thai, ta ontorot judi somadhi no thai, ei te gai gai obo, sekke tar kele sone duk dibo. Mui te sil no palelung, mui te bhabona no gollung. Ta sekke kele sone ogur gurinei jaleba, hosto dibe. Karon ajol sitto iye Buddho dhormo hudu, manje mujungot Buddho dhormo nei, jono somajot Buddho dhormo nei, Buddho dhormo age hudu nijor ontorot. Ei ontoran judi gom no ole, hono jagat santi no ebe. Ei se karone olode jaga ekkan suddho noi, jaga ekkan osuddho noi. Te to jaga ekkan suddho noi, jaga ekkan osuddho noi, tar ortho jaga ekkan pobitro noi, jaga ekkan opobitro noi. Manje honne pholona jagan bari dor gore ora oi, hitte dor gore ora oi. Suot hitte dor gore ora holo? Sa poribo. O, hala jamuro sap ikko agede. Toile sappo loi jagan dor gore ora. Sappore dabi dile jagan je hi obo? Omuk jaganot bile bari agun jole. Hitte agun jole? Bile manje agun baje don noi. Toile aguno mole jagan je hi age? Poran bolatte mongol omongol, poran bolatte suddo osuddo. Jemon, omuk jaga hub gom, dhoni. Dele ucche gore oi sok jur oi. Nischoi sot gom ikko dharmik age, noi ikko mohapurush age. Toi sot jagan dol olo. Manuj buji, orthat prani buji nei. Olode jaga olode dol, dol nei. Bujile to hodagan? Ei iyot judi tumi Ulusuri adamanot ago, tomare hono kale manje reni no sadon ni. Obastob hoda ekkan hoi dibo, upoma dongotte. Siyen hintu bastob noi, obastob. Juktiyen hintu bastob. Je atto domon chitto ek hodai orohot oinei mukto oi jebogoi, te pittimit hono jagat tar jonmo nei. Ei jemon Bonobhante. Bonobhantere eto adoli guri mano. Hotat kale obastob siyen hoi dongotte. Iyot judi Bonobhante ecche judi hobor oi, Bhante de Ulusuri boi age udi. Bangladesh-o manuchun iji goribe ki iyot. Sekke jagan suddo obo. Sekke sebar jinis obo. Bonobhante judi ele. Onne no hoda. No do ebo, ekkan upoma dongotte ai tomare. E, senotte mohapurush jot theba, se jaga suddo oi jai. Jot krishi sai, dokko krisok theba, dole dole sai goribe, se jagan unnoti oi jai. Je mile morot ar sonnasi, ubhoy pokke grihiye grihi dhormo janibiya, bujibiya, bicchej goribiya. Sonnasiye sonnasi dhormo grohon gori, bicchej goribiya, porokal bicchej gori. Siyan bade tar upai nei. Jibonor bodole soritro bara ham no goribo. Tahole se jaganot olode Buddho dhormo unnoti, se Buddho dhormor unnoti. Ar tuiyo sil palebe, teyo sil palebe, tuiyo bhabona goribi, tuiyo bhabona goribi, muiyo gori, toile se Buddho dhormo unnoti no? Je jagagan okejo, bojong, ek sotte judi ghor bari tulili, rukkong juriyeni bore bore judi ghor bari tulili, siyan olode jagan unnoti. Ebabe gurinei unnoti gore. Te senotte olode tumi ekkini Mongol Sutro gyan bade tomar mukti no obo. Edallo odallo hono hale mukti odo noi. Jemon Bodhimitrore dego, ekkale patsalot jiye muri jiyegoi, Bono Biharot, Bodhimitro bhikkhu. 80 lokko tenga loi gorbor oinei muri jiyegoi. Sei Bodhimitro bhante jekke darot jebatte utsaho der. Ta hai judi te bole jine de un dege, tattun udi sigon judi bhikkhu un dege, homorot duri tare dulo theli de, tani ane, duriber no ole tare theli dinei di. Agede se unore hajeni hajei jine Bonobhantere thenganot kobol pajei salam gotto. Bonobhantere thengot kobol pajei salam golle, thengot duri palle te mukti oi. Sini sombhob? Ei jekke toma dayokkunore homole thengani pujo tujo uri dong hijeni Changmaunore. Bhantere thengot duri salam goro goi morottun, punyo no oi. Toile mileun bekkun norot jebakke ye toma, tara duri no paron. Thengot durile judi sorgot gele, otto porikkar somodan hitte goro? Ta Ponchosil hitte palo? Pet damile hele do olo. Ma bhante gore thengot duri salam gorile paile jothesto. Te mileun de ejebe toma thali gomote norot jebakke ayo, bhante daire duri no paron. Te dorana edokke agoj toma. Sini olode degode. Mui seni le eta bejan ojang. Hul se je uri uri jemme honge ebaro. Hi thali mali. Te senotte ajol sroddha. Tahole se Bodhimitror obosta hi olo? Bhante hotte darot jo, dutango palo goi jo. Bodhimitro hotte aro ekjon oi. Te Bonobhante sei. Te motte aini hutte hi hotte? Bodhimitro te madani. Ui itturi na hudu tai de Bimolanandore hoyede. Te Bimolanandore hotte hi olode Bodhimitro? Bonobhante dole upodes dede kede teyo no hora. Hotte bhante, te bile Burma jonmo lobo hoide, te nirban no jebo. Hiya, a Burma hi dorkar oyede? Burma mile mile dabana dangor hon. Na te dabana dangor mile te segi paribo nahi? Accha, Burma milebo dabana dangor tiya. Era bette te segi ebo nahi baji guri hebo hoide. Hi dabana dangor lagette ta? Te Burma milebo hona antele tar aga mudo noi boi nahi? Na hoyekkan hoda hoyong, moluk moluk gurinei. Sei Bodhimitro Burma jormo loi de dudango no paleni. Agudi agudi Bonobhantere thangot duri salam gore loi nirban jedo. Mori nei te oide pere. Ogade ogode mori, pele hoide pere, sindi gele hi dekka. More Indro Gupto hoye de. Are 31 December mojje, 2 tarik January mojje yo. Tai siyot more hodo. Ta bibinno toru honna honna Changma CID elak tarao ecchuon. Bibinno jon molloi dega oye. Ei jen molloi tara bala mondo, te molloi hoda hola. Bhante hi bujo oi? Mo te ki ar buji? Tumi machine-ot nejeyo, light-to tumi do bujo. Ta mor montobbo gorana thik noi. Mui do montobbo, mui hobor pang. Mui hobor pang, siyen keso mara diye nei do. O bujje bhante hodon bujje. Torun CID te, dei nala bujje. Te hoide, bujje hor bhante. Ta toma mote hi? Attohotta? Na, na, hor bhante. Attohotta noi hor iyen. Iyen akkurus hosta. Ei, iddur porjonto. Te siyen hoda batta holo, Indro Gupto elo. Bhante Indro Gupto Burma jormo loi de, iye, Bodhimitro hoide Burma jormo, hon pere dicche de gele gung ayor, hoide hi gura jai, Indro Gupto mattum poramorso loye de. Hoide hi guribong bhante? Jao, tara hudummo agon kina? Te to prani do, dukko palloi. No bujode pap gocche, bhul gocche. Jao gai te jengeri motto sar, tare uddor gorana usit. Hi hi bile sobdo gore sinni gele. Okke gore. Thik 7ta, 8tar edi odi. 8tar ebela, 8tar obola. Se bamot gele gore. Te muotte tare bekkune miline mili songodan otto porikkar dan guri do, bhat dan di do. Sombhoboto map pebo parapang. Itto udum dagongor tar itto udum. Ek guri do. Sittun dori nahi no gore ar. Tahole je guri jaibo. Tahole Bonobhante tengano salam gorana hi lab olo ta? Eh? Senotte olode, ogyani byokti olode, tara bichechan alada, gyani byokti bichechan alada. Onek manjore degong mui. Je uno dan dile, ussoro guri pani dali no palle tara punno no oi. Pani dalle de punno oi. Jatte sini olode ele bele bele din jo paji manjo tin muk. Olo nikka siye. Te Sibuli bhantere Sukro Bazar pani dalle nahi. Kuro bujje dede Sariputro bhante idu no dale dede pani. Ene goji dede do. Ar tomar hi edo pani dala pore? Dalo gom oye pani. Kintu pani no daile bile punno noi, siyen noi do. Jemon, onek bili beboharik bhabe parbotto bhikkhu, tarattun hijor goccho. Bhante sorgot jade, nirban jade. Daniyo jinisseni poripokko gurinei buk gotte goi, pani dala pore. Te norogot jan, bhante dagi hon boiyot lega age. Aa sini do pani no daile sene ene pa. Moro hon didi, baluk bojor age. Bono Biharo bhante unottun no bili, mottun age jara probojje oyon, tarattun nana hijor gocche. Tara bili ele ele guri thande. Ekjonottun bili ujje rag, ele ele guri na tattun rag utte. Hoi no pare rag tulle. Odora bili ele ele guri than uttoran no don. Ekjone bili uttor diye, jorang habor loi agon. Te bile uttor dede, siyen tui ekkan hoda, muiyo mone mone siyen sinte gocchong. Laje harore no holo, ei sot somadan. Haron iyeni dan dile, pani no daille, punyoan no pai. Te obohormo oile pani no daille, hene norogot ja. Siyan olode pani dal, pani no dal. Je kormo guribe, se kormo phol pa guribe. Pani dalana siyen do ekka songkipto bhabe hoi dong tomare, onubadot do bibinno age. Urottun paniyan dalile jemon hamakkai toledi pore. Durlob manob jibon lab gurinei guri. Bondhu bandhob, borjon othoba gurojon judi mori gele ama somajottun, hoda hoda. Te judi preto hule jai, manob hule olode ojol, preto hule olode niso. Ei gedi boiyo judi mori jiye gedi boitte judi pani dali dan donne oi, tare soron gurinei guri judi dan donne oi, madiyen jemon agajottun ugurettun daille paniyen toledi pore, nischit ta gediye dan di dile perettoi pebogoi, porodotto halo jibi peret ole unubattan matro siyen, badi guri hodo gele. Siyen olode bastob sanye ghotona. Ar judi gedi hulo peretto judi porodotto halo jibi peret noi, tahole te je no obo, uddar no obo. Siyan olode tor bektigoto punyo, pani dal no ta. Ei iyeni olode bibinno hoda. Siyen ekkana hommo dungsa. Ei tomare upoma dilungi. Te heyan hoi dongotte hodagani. Ei sekke olode tumi Gore gore lega sikku Bong padare. Homare sele mui do hondokke pacchen do berai hoidu. Indi huro tele, sugor tele, huro sugor, uyuk mona bo, e gore, tara loi ek classmate dong. He kilo no re, miyo no jano. Tara loi ami ek class di. Ahole class ole osubide. Lega pora sikke joggotai Buddho dhormo rokka no gore. Lega pora sikke ojoggotai Buddho dhormo rokka no gore. Buddho dhormo rokka gorte soritro. Jemon Sibili bhante huttur lega sikke, Sariputro bhante huttur lega sikke, Sommok Sombuddho Bodhisotto huttur lega sikke, hono boiyot lega age, hono lega nei. Bhante tumi jur hojjong, ama Gautam Bodhisotto lega sikke na, no sikke ho. Te amattun lage BA pass. BA pass lagede hongor bortomane hojje baje batte hongor BA pass lagede. Bhante hotte thik age horo dada. Sitte Bono bhante hoide BA noi jon ro dada. Bortomane mattun BA pass, IA pass, matric pass jitte lagette. Binoy loi tana tani gurinei hojje baje batte. Sot dhormoan naj guri batte. Pobitro dayokkunore opobitro banei banei mono bhante dagire dele sok juroi de, mon juroi de dayokkunore, ekotaboddho dayokkunore bhante dagire dele demiya jubo obo, chitto chonchol obo, tara tara adam adam hojje hojje bai, olode BA MA pass lagede amar bortoman. Bhante hoide thik hoda hoye ekko. Sekke record-atte do record guri pai, suni pai sekke. Ei bortomane dega jar do. Senotte lega pora sikke manuj hub sotorkota theba, iyot mastoro bocchon ni bibhinno jon boccho. Lega pora sikke iye hub gom jinis, iyan haram noi. Lega pora sikke manuj ojanare jane, bibhinno jukti jane, buji, gom jinis lega pora sikke. Doctor odo gele, rajyo sason gotto gele, je lage. Jibe nahi rajyo prodhan obo, hub hom lega sigile sole. Hintu te do gai gai rejjo salei no pare, jemon Mao Zedong hodu bojje, seven lega sikki. Lal Singh hodu lega sikki, Mizoram sadin oiche jai, class eight lega sikki, Lal Singh. Jere nahi sahitto sadhan peba matric o certificate loye go, Lal Singh. Tahole Mao Zedong-e seven lega sikkine sinan sadin gocche. Sikke joggota tar eto dorkar nei. Hintu magistrate-or ham, DC-r ham gotte ole do uccho sikke lage do. Te no lage, te dekte no lage. Rejjo sason gotte lega pora sikke joggota dorkar. Hintu Buddho dhormo rokka gotte sikke joggota nei. Ei je karone lega pora sikke do somaj. Bonobhante bhasha tumi sunyo, BA MA bekkun norot jeba. Hintu bhante bibhinno porjaye ekka upoma dibo. Tattun keu bijon no goro. Hitte norot jeba. Hintu BA MA oi bili te norot no jebo. Osikkito oi bili te hono sorgot no jebo. Soritrogan BA pachan sorgot no jai, MA pachan sorgot no jai, MA pass, BA pass norogot no jai. Osikkito sorgot no jai. Osikkito norogot no jai. Sorgo norok jaide olode kormo, soritrogan jaide. Senotte jigun BA MA poribiya, dejot ado bidire tara naje paribe, mudo bidire naje paribe. Sanye gyan hame paro, hub gom jinis iyan. Kintu siyanore harap pode bebohar no gorana. Ar tara judi bej janonne, BA MA pass judi bojong ole, dej pojjon agun jala. Jemon ikke bichchor moddhe juddo sole. Tumi bekkun degree dhari. Mo dokken buluk sulukkune no gotton sini. Je boma banado, birat birat bogganik sigun, lega pora sikke bogganik. Mo dokke behukkun noi sigun. Bujile to? Mo dokke behukkuni ui maj hangara toge toge hadon de. Uju guri hodo gele. Lega samuk suji suji hadon ne. Ei somosto BA MA, ei senotte BA MA tara olode sara biccho tara jaleba, nije norokot jeba. Janile bule judi bojong golle, noi mukkulo hujjeba jebo, noi bap ma loi maribo de, atulibo de, se hure bej no pare, elaga jale no paron se bule. Ei jitte bule gom golle otirikto bej no paron, harap golleo bej no paron. E lega pora sikke joggota dhoni majone. Gom golle omohodo paron, deje bideje dege para, harap golle hoda doje di paron. Hintu bule paron ne hon lai no hobor pa. Je probijjer niyoman hoi dilung, se doge probijje oine judi tara nibir gori than, tara doge tara mukto oi jan noi. Bule paron ne se lai no di. Bule ine eto no paron. Oi je tengal tali mali. Karon te no jane de. Juktiyo no jane. Ar tar, bohut tar balokkani durbolota pai. Bul. E senotte olode jegun mastor, e jabot do mui je hoi diye jongor. Ei dacchonot tinno, tin jadi. Munussor ami gom pebonge no pebong hijeni. Tin jadi munussor. Ek jadi munussor lagette mastorun susi dhormo pode solana. Sogol prani nijor je mongol, sogol prani sanye mongolan jana, mastorun susi lage. Ek. Ar mastorunottun do lega siga jatte. Dui. Dui olode ei murubbigun. Hebele hei no bele ni. Paile gom guri, no paile sotte. Gom guri no paile, je asa ninei tare murubbi baneyon. Jonogono idu te at jur guri hobo. Bile ei karone mui no parongor, sombhob noi mui, mui iyot bad dongor. Tumi aro ekku baje tulo. Sanye oye murubbi. Ikke pele sen sariben no sa. Toile dibi. Amar gom hebonge no hebonge bottomane nei. Aro honna kesa loma naga hoye eriye ulu. Eriye ulung lagette gom. Ei tin iyottun judi ami gom pedi oi, ei jonosomaj hoto dol obo, jemon iyot ikko aam gaj lageyon. Ei aam gajcho jekke lageye, sekke aam gajcho no lageye, ikko tedoi gaj lagedon, ikko tenga pelun se. Bohut tenga pelun. Tedoi monga oye. Ekkan upoma, sibe no lageye, tedoi lageye. Tedoi gajcho nirok gurinei te phol de. Iye thik ekkui upoma. Ei iyeno judi tumi judi Bonobhante jen sinte gocche, Bhante dhoromorot thagode, tumiyo judi sanye onne ekko ekko tedoi gaj lageda, bana bana Bonobhantere mano. Te ekko ekko judi tumi gom pholojo gaj lageda, ekkan ekkan judi town-o bondore ekkan building tuli di, tahole tumi bara peda. Tedoi gajche tomare phol dido. Tar ortho hi? Orthat Bonobhante Ponchosilor hoda hoye, Ponchosil paleda tumi 500 pholo sara lageda. 500 tedoi gaj jekke lageyon 20 bojor, 30 bojor agedi. E bojor mui bana daru dor moddhe Silchurittun. Gelle bojor daru debade do bej gojjon tedoi. 61,000 tenga tedoi anyo ekko gajottun, aro bile 8-10 mon tedoi roi. Daruyo lage tedoi, ese notti. 61,000 tedoi anyo aro hompokke 5 mon obo hodon aro tedoi. Gajcho dagede eni. Tahole sedokkani tedoi oye. Tahole 20 bojoro agedi judi te, 30 bojoro agedi judi, Bonobhantere do 40 bojoro agedi lak pa oye. Te 30 bojoro agedi judi ekjone judi 500 tedoi gaj lagedon, 50,000 bejule 2.5 lakh tenga no pelun noi ki? Pelun. Ei Bonobhante 30 bojor, 40 bojor agedi je Ponchosil hoda hoide. Tumi judi 500 sil judi pale da, 500 sil tomattun 500 tomar mide tedoi oda laga. Tahole tumi suge no theda, santi loi theda. Tedoi gajcho do phol, bejile pai, tenga pai. Enna Ponchosil palele tenga no pai. Ponchosil palele duk kamor duk kami unnoti oi, poribaror santi eje, bektigoto moitri bhabona guri chitto utpotti oi, maje sane ottosil lobar chitto utpotti oi. Ottosil pale paile tar monan santi eje, Ponchosil pale paile monan santi eje, bhabona guri paile monan santi eje. Ei ekjone tumi je Bonobhante je sara hoda hoide, Ponchosilor sara ekjoneyo no lago ikkine tumi hosto no ebo, na hosto ebo. Te mui bhikkhu songhore yo hoye. Te bhante do te upodes dile mui bibhinno porjaye je goro. Ponchosil ortho hi? 10 sil ortho hi? Ponchosil ortho olode gira ba sara. Ottosil ortho hi? Gira ba sara. Te siyen hi? Siyen do prai upoma do. E mui, mor mui je Ponchosil pale, mor igun 500 phol sarayo oi paron, gajo oi paron, mor giriyo oi pare. Ponchosil longhon gorana niyom noi, iyen girihi jibonot. Girihi jibonot je Ponchosil pale bhikkhu ole sigun pala puribo. Giri ole pale, bhikkhu ole no pale, siyen noi do. Iye pala puribo siyen. Jemon sore o sore aro icche dirgo oye. Lega sikko hoi paro. Hoille sore obo sige pore lega. Ikke do no sigon parapang. Ager sige pore. Hintu BA pass golle je sore obo ta, hintu sore obo no pore je. Legode je sore obo ta. Bali sikke okkurun je bekkun thansi. Ene sindi te te si horoj gocche. E muiyo sange hi obo? Te ei je goli selung mui. More mui hibabe rokka guri? Mui do manjore rokka guri hoite, manjore upohar guri hoite, mui puro bujje no. Mui puro bujje na manjore no thoge, manjore pora no di, mui no thokke guri na hono jidi param ki na. More mui rokka guri hoite puro bujje oyong. Te ei je goillu, phol hi? Gaj lagele jemon phol dhoron, pholojo gaj. Ar pach sil ortho mui bujonge. Jekke giri elo. Pach sil palele paccha niti suk obo. Sigun phol. Siyen ije goro. Arek digedi ije goillungi, Sil otto hi? Jigun boi poron. Je to agunor bottun bijor gocchonge. Mor jetta. O jetta no. Agujon no obo. Jetta to. Siri bora. Hare motte jidu. Mui ecchonge hongor toi idu. Ele hitte jidu hor mo idu. Jidu. Ponchosilot bekke do age. Tui do boi pori janoi. Ponchosil otto hi? Jidu Ponchosil te bekke guri dilo, hoi dilo namani. Hoide iyen do tui hobor pai. Tar otto hi? Hoide jidu tumare no jano. Olo ai. Te mui babilungi, mui se ai bappo. Jidu iye Ponchosil otto, Ponchosil otto giri. Tar otto ekkua het kitti age. Dol het, poran bajebar het age. Hettan sero hitte gire de olo. Se sero hitte gire sero hitte sugor, sagol, goru, onek posu agon. Gire de olo hettan bari dol oye. Tengera obira age, tengera no pachan dor age. Doran judi no nadile, ekkan dor nadile, sini sagolun no joi, diyen nadile diyen, tinen, ek hoda upoma. Pakken dor nadana, ortat iyen olode ekkan het. Durlob manob jibonor ekkan sompod. Ei sompodtannoi manobor suk, debor suk, sorgo suk, bhumibasi debo suk, debi suk, sorgo suk, Brahmo sugo noi, dugo noi, dukko mukti nirban suk Bonobhante pai hoi di. Accha, tahole hiyanore nijo mon chittore rokka gorana otto gire dokken gire na paccho sil gire dena. Je poncho giregan je manibo, tei mukto obo, poncho gire je no manibo, teo beijjot obo ei songsarot. Bekkune tibur tibur salam gotton. Teo beijjot, hi beijjot hi obo? Moribo. Mole jormo obo. Siyen oide beijjot. Ei manje iyen hodan ubo noi, iyeni beijjot noi. Songsarot jormo ole, tore je hale okale dukko der, siyen beijjot ona. Aga ejer, tui beijjot oyoj. Mudu ejer, beijjot oyoj. Jar gorer beijjot, umucche gorer beijjot, jemon mui iye. Undi boundary ye thik gotte, hobor pa. Petto toledi tangibot pani jomiye siyen hela gore. Indi gele mola jong gara jang. Uredi udilo ikko biret muro paro gore. Te bije bije madi tangibo ajir gorong olode mone mone gecche pora udi gecche utton nei, iye ek majolo hoito bangotte. E se anni gurinei hoi pari guri mui jot tangibo ajir gocchong, poisara gocchong, ta habucche. Mor akkolo duje mui hoito pang. Te ore leng leng iye ore jor utti. Bej guri jontrona gotte, gotte, gotte. Hajjole era eje, to il no. Hi goccho? Se gora peranjot pese pese agonne mada di sibili. Sen bile tana. Ei je sere guri donge, ei je sicche de, saman diye. Hukku diye il no. Ei je donge sen guri. Du oye ta hukku di mojje. Ei jot dong se niye pota pagol diye. Henjan pai. Ei sitte olode, siyen do mo akkolo duj. Ei se karone olode nijo duje nije dukko pai. Ei tumi ten jemon tui jemon tore hi hi hoyo? Pensionot gele tui bhante o. Mukko yo arele hi loi ago jikkine tui. Tare loge jugollo de hi. Tana dili pei. Jugollo, bebosta guri dobo, bek hoda no holo. Ar judi ecche judi ni no paro, siyen tomare gojei dilo, ecche judi ni no paro, tar omuk age, somuk age, siyen noi to. Ham age, siyen dokkani ijeb no guribe to tui. Karon ta mokko hi ham elo? Ta mokko tare hamani gojei no de to, hujut guri mori jeyegoi. Ete gojei no. Hujut guri ecche judi ni no paro, somoi guri hoda ebo. Police ajami hoda ejon tara. Ei boyossanot tui hi gorotte? Bol de na. Tore tui bol de na. Te tui puro bujje no ole ami hobal puribo do, hobal no puribo do. Tui judi ikke puro bujje hoccho, thai pokke thai mottun 10 lakh tenga budget gora puribo. Tare ghor bari banei dina, thik thak guri dina. Igun aro sujug pele sere sere. Ar bek hoda no holung. Ta mui hintu ikke do tomare gojei do. Tomar judi bori no ele, mui ek gola har marim, ebbe no ma. Te ikkine elo te heyegano raja. Gan ikko no elo. Ama hodai nilojje gan, Banglai ancholik gan, aro hi hi gan hon. আগের আশা জলের ভাসা, মনের আশা হলো না। সন্ধ্যে কালে শুয়ে আছি, বন্ধু কেন আইলো না? To ganno age. E hiyan olode ager aja joler baja, monor aja holo na. Borabor jiyen aja gore hiyen siyen noi. Ei senotte jemon mui ma aja, babo aja, beiyo aja, mogo aja hitte mui bad dong. Bad dinedi mui pittimi bugut judi osikkito thaide oi, muiyo ek lombor. Te mui Buddho sasonot jeinei mui eto santi hitte pelung. mui heyan, mui iyan haro aja noi. Jemon, bekkun mor bondhu bandhob, hub more dole dale hoj pedak, ador joton gottak. Mottun ejer aja. O beilok, mor bari ham agede, iyen no golle no otte. 1 minute, 2 minute bidire gora pore, motte ekka bekkun agi do hoijo. Tumi agi loi bujo mui sonjok tumi. No, je mottun ja puribo de. E sitte mui hono bondhu bandhobo aja mui no gorong. Te beilok mor pet puriyer. Bari le dagong tumi ekka hei do hoijo. Tumi nage mui nigili ejodong hele ye mo petto jure bon. Ei nijo hamani sitte mui haru aja no gorong, mo aja mui. Jom Bonobhante aja mui no gorong. Bonobhante aja mui gorong, Bonobhante aja mui no gorong. Bonobhante more nirban nibo, mui siyen jat bicchej no gorong. Bonobhante more sorgot nibo, mui siyen jat bicchej no gorong. Bonobhante te olode traffic police. Ar traffic police no degong. No eja. Angiyan ala ala guri dun. Juro. Traffic police. E Bonobhante olode traffic police dhormo. Jagoi ja. Ponchosil. Ponchosil pala. Noi. Ota sum no guri. Ei Bonobhante degede, ta doge judi achoron goro, sen mo bektigoto bepar. Arekkan hi, Bonobhante aja mui sobai no gorong more mukti nibo. Siyan olode bujei dilung songkipto. Bonobhante aja mui no sarong. Bonobhante je pot degede, tar podor biporit judi ado, mor hobal puribo. Sen bicchej gor. Bonobhante mukti pot degei diye te ekmatro. Hi oi noi. Te Buddho. Siddhartho sugundi Debodotto. Ar Buddho tare degei no de, nirban degei de de. Ar Debodotto iyan norogot jeye. Ei, senotte olode siyen bektigoto bepar. Ta tumi ye thago ba Joga Siddhi Bhante ajar. Joga Siddhi Bhante ajar ajir goriyo. Pre deba para tun rokka bele siyen rokka. Siyen do rokka no. Biret biret jor boyero to rokka o. Boi boinye to rokka bol, siyen hi rokka? Siyen do sadharon. Jemon iyot ecche tumi saiye thangeye. Iyen prokrito saiye noi. Rottan bajile aro porebo, saiyegan iyot no thebo do. I hakkon hotte saiye de na. Iye jedokkani nahi Joga Siddhi Bhantere tumi pujinei, birud gurinei, ba tare prosongsa gurinei ja tumi phol po. Ini olode dang dang erodo hakkon hotte saiye thangana. Jeni rokka paja. Abot bibot, jala jontrona, jor iyan hakkon hotte. Ajol olode tumi manosik ken tumi poriborton goro. Manosik rokka hi? Ki oi pattan noi siyen. Bujile to hoda iye saiye thange du amare bekkune saiye pelo. Abadoto hotte. Hintu ontor saiye ki oi didi pattan noi. Ontor saiye olode siye de poribo. Jemon ede, ei giriboi. Iyen te sal tangeye, iyen gai te no tangai, manjore hoine o tange don nidi. Te bujei di anya anya iyen goro, ei gocchon nidi. Bajje ono ekko murubbiye dege degi. Janiye manje anya anya saiye tang. Te no gore do. Ei se doge tangeyon. Ei Buddhor ubode, mastoror ubode, buro burir ubode, ekmatro ubode di anya anya goro. Ma babe bojire ubode di anya anya goro. Tui saiye pai para. Mastore tara pojiri satro satrire sikke dedonne tor jibonan jahate mottun bej dhoni oi, mottun bej tui sugi oi, tara dol sikke dedon. Mattosse ekjonore bej no sige Ingreji, ekjonore no sige bej ongko. Bekkunore soman guri sige. Ekjone pass gore, ekdagi hitte fail goro. Mattosse je pass gocche tare bej sigeye de. Na tare bej gocche de, noi do. Ui mono jugottun hoda de siye. Ei thik te onek gore more hondoi. Bhante, ar tui ye fail gocchoi. Bhante mattosse dagi, hi dole dale class no goronne. O. Ar class no goro, mattosse dagi. Te tomar je ek class-ji, matric tumi poccho, 12 jone ekkan iskulotto. Te hojone fail goccho, hojone pass goccho? Bhante 10 jone pass goccho, di jone fail gocche di. Te mastorune tomare di jone fail gocche, tomare dole class no goron, te 10 jone hene class golle? Toma akkolani gom no obo, amare mattossere hobe aro. Mattosse soman guri te bajon dede. Jara hongor ei boi boloi mottun baja poribo. Mama dagi hatton bitton guri, sugor huro beji, tara tenga hameinei, tara no hinei, more horoj guri saladon. Mui jahate bor manuj oi parong. Ei je ma babo tenga borbad di no dibatte, tar jibonan hatton bitton guri no hebatte, huro sugor beji no hebatte, ei boi boloi te hebo, te siyen dharona guri bijjej gurinei, mattosse dagi hodon noi, te amol guri suni roye de. Te boibo hodagan doi, mattosse hotte iyen oi ne noi. Boibo hodagan jen lega age, mattosse siyen dole bekke guri de. Bigunno do bigunno hobor pei. Ingiri rani le dora dora, ser sil golle, pala pala. Sige de na, mattoche ingiri sige dette do. Ejan tara amol guri sunyon, tara mattoche hodagan bujjon. Jogasana somoy moddhe hubon prosonno ebo, siyen te baji loye. Ei siyen te dole dale monot guri. Tomare hono bekkong guri no poran. Oyo ji hotte. Mui hotte tomar oporad oye. Tumi monojog di lega no sigibe, mastro dagi hi hodon tumi hanon no gorebe, mattoche dagire dusarop guri. Fail gocche je siyen tor ekkan oporad, mattoche dagire gom noi hotte siyen ekkan oporad. Mattoche dagi to homa maite hon. Hijeni makko nene nuwa hon. Je ulo duri hi hon, ulo duri hi hon, je ulo. Hi hon, tun hotte. Hijeni homa, sombhoboto no ma hon ni homa. Tai kine do hoda bohut hoi dilung. Tai hinjan hoi dilung na hodani. Senotte olode tumi ikkine, sindi, toma ama purbo puruj jebo, sotto biro pujo gocchon, sindi. Sindi gotte gotte jokke hobak poille goragan aro nidenan poronne. Te bile sotto purujan madat baje pare, tar age no pare. Age puribe goda Panjalibo se, aro se dendi tin surbo horon noi di. Tani ani puribe longoi. Aro tin surbo ne te sotto purujan madat bajana. Ye tumayo sindi jekke goror. Ortat Buddho pujo, bhikkhu pujo jekke goror mukto obatte. Odor apodottun hade batte sindi gotton. Panjalibo tomar perai pora oye. Sotto purujattan bajebar ikkine age aro goragan ejo. Ortat gorat hi ejo? Tumi suk pebatte, santi pebatte, hode hode nirban hoda sunile, Panjalibo ses oye tomar. Gorat aro tumi Panchashil ejo. Oi tin line aro poro. Te sotto purujan madat baje paribe. Ei tin line jodi no poro, sotto purujattan tomar madat bajele bejal obo. Debedai dhoribe. Ei debedai dhotton noi ekke tomare. Indi ogodon, undi ogodon. Ek, ditiyo olo, ei Mongol Sutro tumi soron goro. Agedi do Mongol Sutro no bujoi, mui do perai hoi dongor. Boiyot do lega age. Ei Mongol Sutro soron guri thago. Tumi jodi bek dai tumi jodi songo, pholona dujjil, pholona sujil no tubine jodi tumi bana Panchashil palo ghor bojje nibon gurinei ekjone gari niye Joga Siddhi Bhante order gocche. Ulusurittun sabo jo, gari sadama obo jo. Ulusurittun tiya 2.5 lakh dhora oye, gari hini bacche. Te elo, bile Joga Siddhi Bhante te bari upohar goro. Bile oi, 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 upohar gore te, sangadik upohar. Bekkune sabut pelo. Bile i hagoj ekkan di, tiya 2.5 lakh gari niya. Hono jone no madibar sibe. Kiyoi no madeba. Te aro tare dele, pidi, pidi ele. Gori pidi. Te lage te. Te Joga Siddhi Bhante oiyotte. Kusongskar ante gari pattono. Sanye jodi tumi bekkun, harore song no di, harore ni nang no di, sorasori Panchashil dejo, Mongol Sutro bo soron goro. Sanye je bekkun oba, jara gorot ranga habor loi agon, habor peliye, tara habor peliye jebakkoi, jara theye niloj guri ole habor pale bak tara. Jegun alot agon, segun thebak, ugun jebakkoi. Ei bade nei. Ikke duri duri habor pele dile sotru obo. Mui pele dile mui sotru, tui pele dile tui sotru. Eibabe onne sonnasi baja poribo. Te tomatte sekke sombhob noi. Te Buddho sonnasi uno thik obar sombhob noi. Ekko hodai se. Te ikke jao. Te ei tumi je eccho, se badonire je anyocho, se badonir hi hiri agede, mukto age, siye pele goi di. Te ikkine morot. Te sikke olode, to muk sogore hoi dong mui. Mui sekke dekko, emon obostat tor poribo, tor puo mori pare, jiyo mori pare, ba nego mori pare. Iyen mo hoda noi, iyen Buddho kormo totto hoda. Te ei je gurobo oye, oinno jekke moi du hologoi ashirbad magillo, hub, hub diyen monot polung mui. Edare ashirbad dim no di. Ashirbad dena bhikkhur daitto. Ashirbad dile mo ashirbadtan hamot lagibo ne no lagibo? Gurobo okale moribo. Jao, jemon Podasara pobo morine mori Buddho ashirbad no de. Ar mora pobo jeda gorello, magello no de. Dirgho ayu more jekke jonmo olo, jadi moribo, Orohot bhikkhu yo hoi dillo. Orohot bhikkhu bottun dirgho ayu, kongro ma bappune ashirbad no hine ashirbad te no de. Hitte no de, te do hoi pare. Ta ashirbadtan hamot no lagibo. Buddho bade upai nei. Te ashirbad no di Buddho idu je Jino Ponjor Sutro hoba jedi te baji roi, 120 bojor, dirgho ayu mon nang guri di oi. Te mui do ar ta dokke no degongor. Te mui je gorongor te Suborna pobo bajibo ne no bajibo, mo ashirbadtan hamot lagibo ne no lagibo. Se lunge mo ashirbadtan hamot no lagibo. Ta pobo je moribo. Accha, accha hole te huji obo, mo pobo bajibo, bajibo, no obo. Mo ashirbadtan puro no lagibo mui delung. Ta pobo moribo, te tare niyom haron sigei dong. Mo ashirbad noi, ei niyom haronani tui gorichchoi. Oi Bibekkere, Ulusuri, Nalbonye, ei Ulusuri je mastor sombhoboto, Bibekke. Ei, Ta pogun jemon moron, tumi do bekkune hoi paro. Oi, oi, oi. Ibe ye hengeri baje do. Siyen haro rojona noi. E tare poramorso do, ashirbad noi, poramorso. E poramorso dile tare holunge, sajegi bhagyo porikke jogasa, puo jekke peyoi, e puobo DC oi pare, montri oi pare, e puobo gundu oi pare, gundu oi pare siyen no hong, haron monot durbol obo. Hombabo thik nei. Ecche jekke dole dale lalon palon gor, iyeni jogasa goi, to puobo baji pare, hoi do. Ei, jekke hoboran jeye, prai muribar pote. Se niyomani judi no pale do, ta puobo arelo, ikke saribo, ebarot jiyen dega gelo, saribo ki, sombhoboto hadi utte hi nai jeni. Ei somoy olode tumi dole dale niyom paleba, jiddur pare patto sil paleba, ei gurogunore jiyen bibekke pojire hoyong, tomare hoi duong, sob somoy seni tumi bebohar goccho. Seni. Ei tara jeni poramorso do, nagedi sumedu, ekka ekka habeba, proti jonottun siyen dorkar. Jemon bichchor moddhe ekka, ei bayu olode, boiyer olode hajor oye, pani hajor oye, janye boma potton, aro bej poribe bobissode. Ette ekke proti jonottun ikkine olode siddho gocche pani hana usit, te siddho gocche pani hana usit, ar ei hai hattun television, mobile sana usit noi. Sogor power bej guri homibo, sele ekkena durottun seba. Otiritto somoy bore nosto no guribi. Sob somoy tumi ecche je formalin jukto jinis bade, formalin mukto jinis tumi hebar chesta guribi. Ei hola, pogiye, tomoj pagana, ei je somosto ini hebar chesta guribi. Te pan, diyen ekkan pan heba, senne chesta guribi. Ar hi, haja menguni, bad batte sak, ei somosto ini hebar chesta guribi. Dulo balu di, podgat gom noi. Te nana nagedi hajor some jibanu oi, menguni sumibi. Proti jonottun dorkar seni. Menguni mui sijjo mondoli reye hong. Menguni hujodi hujodi sumibi, nojor pure pure sumibi. Tahole dol ar bibekke puo di patte sigun loi do, menguni eni loi do. Ei sanni golle nagoyun haja jan, dol oi. Ei se karone iyeni tumi bebohar goro, obosta harap songsaror moddhe. Te bagi, te mole norok jebo, sorgot jebo, jiyan ta bektigoto bepar. Beboharik bhabe bekku rugi ole, bekkun osuhai ole, halloi protistha guri mu. Protistha ha jai guri. Ei mui siyot aro jonmo oine themmi, na 14 bojor songsar thei dung mu, hodar hoda ekka. Ei poran bolatte protistha. Bek manuchun judi osuhai on, bekkun judi dussilota achoron guri, lub dai nuo ole judi bekkun sotto dhormottun judi pongu on, ar judi bedigorosto on, sottomo adame adame mora mirittun osuge dole, duge hami ebattun suge hei no padon, tahole protistha gorana lab hi olo mo? Protistha gore do sotto honotte, tai ikke jao. Otit hoite bortomane bibhinno karone ja kichu bektigoto, paribarik, samajik, jatigoto bhabe ja kichu bhul bhranti oi, seni tumi otite ja kichu punyo goro, ei punyor bole prarthona goribi. Ei monanot tomar moitri chitto utpotti ok, Buddho Dhormo Sangho gunoni dole dale ei bichej gori pare para, gunoni buji pare para, tomattun gyan ok, gyan oinei Buddho ar binoy niti mote nari nari choritro, purush purush choritro, ar binoy mote Ponchosil pale pare para tomattun monanot agroho jonmo. Jemon buyeni udile hadiya hon maj, jemon buyo sajor lama jai, ebojor saj no golle mo jinganiyan sej obo. Sej obo, ekko guri hundo. Hi loi he, bojoro battun pele bajar bujeyon tuktak guri hamen. Jemon, 14 an belinei jala laga jai. Iye thik tumiyo 14 an belinei otito punyor phole, je punyo gore se punyo loi 14 an bele lokkho koti chinte bhabona bad dinei Ponchosil palebar tomar mon manosik gori udo. Ponchosil palebar mon manosik gori ude, je jot tai suot theinei de, je jot tai jot jai. Ponchosil palinei pale ei bagi jibonan hono alola dulola, sit suge mon suge, Buddho dhormo nineni, sotto dhormo nineni, ei tomar attiyo sojon, mok pua, ei iyeni nineni, jahate alola dulola, sit suge mon suge, bagi jibonan hadeni hade, moribar agedi tomar sot gyanan pherot pei nebe, ar moranar pore jahate tomar trishna jukto jekke punojonmo oba, punojonmo ole anyan jadot, anyan desot, anyan dhormo ara, rajyo ara, murubbi ara, dhoni ara, doyalu ara, nirogi ara, ei doctor ara desot jahate jonmo no lo, jonmo loba gom desot, gom jadot, sanye judi manob kuli se poribessan no tai, se jonmo lo lagi. Te haje manob kule jonmo no loine no loi. Moribar agedi sot gyanan, Ponchosilor gun, giritti gorot jeni gom gom ham goccho, sini monot udine, mon chitto thanda oinei oi, Tumi jahate debo hule jeinei je nari jati ole nari jati, puruj jati ole puruj jati, debo debi oinei, debo debi suk bhog gurinei guri, poroborti bek bobo songsarot durlob manob jibon dole dale pale pare para, suk bhog guri pare para, sanye din madan, hajar koti bojor pore ba kolpo pore, jekke bojobas guri pare para upojukto somoy ebo, Arjo Mitro Buddho sason, sekke dole dale jonmo loinei loi, durlob manob jibon dole dale achoron guri, manobo suk bhog gurinei guri, Buddhottun hoda diyen ekkan hoda suni, ta srabok songho lab gurinei be dorson gurinei guri, jahate tomar bekkun pap mukto oinei tumi punyo giri oi paro. Punyoano onitto bujinei buji, atta domon, chitta domon, indriyo domon, ba obidde trishna hoi, gurinei guri, jahate tumi ei bobo songsar, jonmo jora pire, buro moron dugottun rokka oinei tumi nirod oi jei paro. Ei boran dinei di hodagan thum guri dilung ebo.